Wirigiro bwakwa nwithirite wina ntuku injega, ni ngukugwata ugeni kiri nteto cietu cia ruthemwe narua iri tariki ya 1 ya mweri jwa 11 mwakani jwa 2022. Nkureterete nteto kuma kaunti ya Nairobi, Embu, Tharaka Nithi na icigo bionthe bia kaunti ya Meru. Siasa cia Meru niijukitie mwerekera jungi nyuma ya ngavana Kawira Mwangaza gwitana gikaro kia atongeria ba kaunti iu bario MCA bonthe, abunge na kinya seneta. Gikaro kiria baingi bakwonekana kurega kung'anirwa nikio. Kagitene o kau MCA ba mbunge ya kaunti iu bonthe amwe ni betikaniritie kugwatanira na riboti ya kamiti ya uthurani iria iregete athurwa mugwanja ba kanju ya maminista ba Kawira Mwangaza na gwitikiria bathatu aki. Ja jonthe jagita na mbere, gikundi kimwe kia ateteri ba kioto ni kiugite gikambiriria kujukia saini cia kuuria rais gutejaniria kaunti ya Meru na gwitia kithurano kingi ndene ya ntuku 90. Ni nkuchanio itigite akari ba kaunti iu bagaukene ntere ijiri batimenye nuwe bakethirwa bagitikia gatigati ka ngavana na atongeria bau bangi. Ni kuumania na untu bubu nikio utuku bwa narua tugukuuria moni jaku ijariku iguru ria nkuchanio iji iria igukujirwa kauntine ya Meru. Moni jaku ijariku iguru ria nkuchanio cia atongeria ndene ya kaunti ya Meru? Araniria nabo tugukurukira namba SMS 40188 na kinya kiri mutandao jwetu jwa Facebook, na tukethwa tukithoma moni jaku mwanya mwanya o uria tugwita na mbere. Amwe na nteto iria nkureterete ni: Aminista ba ngavana Kawira mugwanja kugwithwa, nabo bathatu gwitikirwa ni mbunge ya kaunti ya Meru nyuma ya riboti ya kamiti ya utarani gukinyithwa mbungene iu. Gikundi kimwe kia akari Meru gutariria bari na mubango jwa kuthurania irore kuumbithia kuromba rais gutejaniria thirikari ya Meru kwethirwa nkuchanio gatigati ka ngavana na MCA itithira. Abunge ba Meru kuuga batiumba gukinya mucemanione jwa Aramisi kiatho kiria kieti ni ngavana Kawira kiri igeria ria gukara nthi na MCAs. Akari ba Maara gutariria gwikirwa nduji, barabara na thoko ni jamwe ja mantu jaria bakwenda jaewa gitio ni thirikari ya kaunti iu. Mwonanirie twa mathithio ntuku ya narua ni Maureen Koome, na ningetwa Maureen Kinya, na nteto cietu ciriambiria thaa iji. Aminista mugwanja kuuma kiri 10 baria boroti ni ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, kenda kurungamira ndwang'i mwanya mwanya thirikarine yawe, ni bagwithitue ni mbunge. Bubu bukarikite nyuma ya riboti ya kamiti ya utarani kwithirwa ikithomwa mbunge iji ni mutongeria wa baria baingi, ta withire bwa mitaratara ya mbunge iu, nabo MCA bonthe bagwatanirite bethirwa bagitikaniria na riboti iu. Minista baria bethiritwe bagikurukua ni wa kigina Monica Kaithiori Kathoni, amwe Kathono, wa uriti ngugi bwa mwingi na watho Dickson Munene, na wa kithomo niwe Ithana Joseph Thuranira. Muthuri Muriuki ni agukari mbungene iu au kabere na atuthuranira riboti iji. Muthenya jwa narua, County Assembly ya Meru niumbite kwariria na gwita ripoti yegii antu 10 bara boroti ni ngavana wa Meru Kawira Mwangaza. Ripoti iria ikuthomagwa ni mutongeria wa baria baingi mbungene iji niwe Evans Mawira, nyuma ya kamiti ya kuthuja gukara nthi na kumiandika. That this Honourable Assembly considers and adopts the report of the Select Committee on Appointments on the Vetting of Nominees to the Positions of County Executive Committee Members, which report was laid on the table of the Honourable Assembly today, the first day of November 2022, during the afternoon sitting. Will as many as of a similar opinion say aye? Will as many as of a contrary opinion say nay? Now the ayes have it and the motion is passed. Aja kiri antu 10 bara boroti ngavana Kawira kwa CEC kana minista, bathatu bao bona munyaka na gukurukua. Umwe wao ni Monica Kathono kuma ntere cia Tigania, agikuruka ja minista wa kigina. Wa bairi ni Ithana Thuranira kuma ntere cia Igembe, agikuruka ari minista wa kithomo, na wa bathatu ni Dickson Munene, agikuruka ari minista wa uriti ngugi bwa mwingi na watho. That this Honourable Assembly approves the nomination of Miss Kathono Monica Kaithiori, nominee for the position of C County Executive Committee member in charge of the Department of Finance and Economic Planning. That this Honorable Assembly approves the nomination of Mr. Japheth Thuranira Ithana, the nominee for the position of County Executive Committee member in charge of the Department of Education, Science, Culture, ICT and Arts. That this Honorable Assembly approves the nomination of Mr. Dickson Munene Nkanata, the nominee for the position of County Executive Committee member in charge of the Department of Legal Affairs, Public Service, Management and Administration. Baba bathatu nandi, kiria beterete ni kunyuithia muuma na kwambia ngugi. Indi amwe na bubu, Ngavana Kawira Mwangaza agacoka mburugi kairi na gucwa antu bangi mugwanja baria arathurite kuregwa ni assembly iti muthenya wa narua. Na maritwa ja baria batejaniritue ni Doctor George Gikunda, uria urari kwa minista wa ugima, kwina Bishop Kiambi Atheru, uria urari kwa minista wa ruji, kwina Esther Karemi, uria urari kwa minista wa biashara, Reverend Caron Karia, uria urari kwa minista wa urimi, Kirsty Kaimuri Micheni, uria urari kwa minista wa mbeu mbithi, kwina Muriungi James, uria urari kwa minista wa barabara, na Japhet Ndumba Kithinji, uria urari kwa minista wa miunda. That this Honorable Assembly rejects the nomination of Na nandi kiria assembly bakwenda ni ati no mwanka Ngavana Kawira akara kuthura bangi, no mwanka barite ki sub county iria baba mugwanja baregi baraumite. Prompt Her Excellency the Governor to come up with a list of the other nominees and especially to consider the provisions of the County Governments Act, Section 35, subsection 3D, which requires that everybody must have a knowledge, experience, and a distinguished career of no less than 5 years in the relevant field that she appoints the nominees to serve. And I can say without any fear of contradiction that we were guided by meritocracy and we vowed never to entertain a kakistocracy. And we assure our public, our Meru County, that this honorable house is going to give them credible CECs to serve in the county government of Meru. Mr. Speaker, sir, I support their report and also I support their recommendations to Our Excellency, the Governor of Meru County. Kiri miario ya ngavana au kanyuma, augite assembly bakurukie baria bakwenda. Ethira kuri waziri urio utiku-meet qualifications, si mupeleke nyumbani. Kama kuna yule ana-meet qualification, muingize kwa ofisi. Aja nandi agwete maksi 3 kiri 10. Kazi itasonga bila kuonana, na kama ni kuonana, ni kuonana kikazi, si kuonana kihongo. Hapana, nimekataa. Ara nandi riboti ingi iria irigiri kwarirwe ki mbunge iji ni riboti ya kwinga ngavana Kawira Mwangaza nyuma ya mukari wa Meru umwe niwe Salesio Mutuma kwendekithia ngavana Kawira aritwe gitine. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki. Gikundi kimwe kia akari ni bathithitie mubango jwa kuthurania irore biria bigatumika kuthaitha rais gutezaniria thirikari ya kaunti ya Meru iria irio kagitene gaka, kenda kwa kanya atongeria ba Beru. Bubu bumanitie na nkuchanio iria cionekete kuthundia gatigati ka ngavana Kawira Mwangaza na MCA ba kaunti ya Meru, untu buria bukwirikana kuritia witi na mbere kauntini ya Meru. Amwe na bubu, gikundi giki ibatariritie batita na mbere na mubango juu kwethirwa ntere iji cio ijiri ikethirwa ikirimira ngwataniro. Mutugi Kare nacio tariria. Lakini nontu bwa nandi tuuga atiri, nontu katiba under section 192 nitwete nafasi ya kuvunja, kususpend, kuuria rais wetu ategere mathina na atususpendere thirikari iji kenda nafasi mwananchi acoka, kethirwa bararemire kugwatanira ri, nabo bongwa batina heshima riria twejawa, nontu ibakuuga atiri, kinya twenda gucoka kuringirwa kura ri, isasawa. Ni migambo ya Eric Kimathi, uria ni umwe wa atongeria na mukari wa Meru, baria bothurene amwe bari gikundi kiria kiri na iromba kiri thirikari nene ya mukathe Daktari William Ruto, aria aringi kura bagacoka ndebene kairi kuthura atongeria bangi. Buu bwijite nyuma ya nkuchanio gatigati ka MCAs na ngavana Kawira Mwangaza ukujirwa kwa biumia kathumba bithiri. Nandi gikundi giki kiria gitongitwe ni JR Marete ni baugite atongeria baba noka bagutera kaunti iji gitio, na mukari wa Kawithire no kumia nkuruki uria kugukia, na kwou kuumania na ndwaa iji gutirio bomba gwetera mirandi ya witi na mbere. Baatu turi Ameru, itu tukwonwa turi gintu gia kuthekwa, ti atongoria betu mono, baatu tu tukwa affected nkuruki ya buria atongoria betu bakwa affected. Kiri kulukira andu ira baatwi tukoona ikiendelea, Meru County baatwi ituchangiaa mono kiri ukuri bwa nthi yetu. Lakini mwanka thaa ii, tutikwona yanka turi barabarene ira ikatuma mantu jau tuumba uya realize. Turona mwanka thaa ii twi barabarene ya mantu ya kuumba saindi gututayataya. Nandi bakiuga mutaratara juria bagatumira ni kuthurania saini kana irore kiri Amiru, gicunji gia 10 kuuma kiri 100 kiri baria biyandikithitie ta muringi kura, bari na mworoto jwa kuthurania saini nkuruki ya 200,000 kuuma Alamisi iji ya ntariki 4 mweri o juju. Na that igatuma Mumiru ari abarikania, baatwi tubaandikaga batwitira ngugi, irrespective of party iria baturi nio, kana nafasi iria rio, ibaatwi tubaete kanya kau, bomba gutwitira ngugi. Nontu bakuremwa utwitira ngugi, irio tukwira Mumiru, tumurikanie that ena inya ekwewa nafasi ingi egucwaa atongeria baria bagatutethia turi Amiru. Nandi kethira bakuremwa ni ngugi, ti kuuga Mumiru akire ki etere mwanka riria bakagwirua bendane, ari, baatwi natwi tugaitithia ngugi yetu, nio tukuuga twitithie inya ngugi, twi twingwa tugataare bangi. Bau iba suspendwa, niu tukuromba munene wetu wa nthiguru Ruto, atususpendere antu baba baatwi twi tugataare bangi, nontu tutikwenda ukara tukara yeka tukujukia sides baatwi, turenda inya gwita nandi kuromba Mumiru. Itikakare yeka Kinoti onto Marente, kana Eric, kana Joram, tutikwenda ithirwe i petition ya antu bairi kana bathatu. Turenda ithirwe i petition ya Amiru bonthe. Sheria iritwira ni antu 10% ya baria be aringi kura, gatuge kethira ni aringi kura baria be registered, Miru i 750, iriuga tucwe 10% ya ki 75,000. Atu turienda ucwa nkuruki ya 200 kana 300. Indi bari na gwitira, baugite niuntu ngavana Kawira neetene mucemanio kwawe ntariki 3, juria etite MCAs ba mbunge ya Miru, abunge ba mbunge nene amwe na seneta, ni baugite bakeja kugwatanira nabo batina thina, noka barekana na kuthurania saini iji. Signature ekwa iriuga atiri, ingwitikiria antu baba, kaunti yetu ya Miru ye suspended, baatwi bagita igamba uria senate ikagita na uria president akagita, kwombikana tukaringe kura kairi, nikenda tumba gutaara i muntu ungi, antu bangi, is as basic as that. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Kagitene o kau, ngavana wa Meru Kawira Mwangaza noretie rutwiro na kugwata ageni MCA ba mbunge ya kaunti ya Meru nja yawe iria yakine thirikari kiri igeria ria kwariria nkucanio iria ciithiritwe ciri gatigati kao. Amwe na bau, miario mwanya mwanya ni ikujiri kuuma kiri atongeria mwanya, MCA bamwe bakiuga bonerete ntumiri iji gukurukira mitandao ya kinandi. Amwe na bau, spika wa mbunge wa Ubundi ni akinyite kirore ati ni amukirite baruga iji. Nandi bwa gwetera ni kwona kwethirwa mucemanio juju no jukathithika nyuma ya mbunge kugwithia aminista mugwanja ba ngavana Kawira. Thaa 6 cia utuku bwa gukira narua ngavana Kawira Mwangaza na aratumire baruga ya gwita gikaro kia atongeria ba Meru. Barua iria yukitie rwaria runene kiri akari na atongeria ba kaunti iu. Kiri barua iji iria itumiri mbungene ya kaunti na abunge o amwe na seneta, Kawira ambiriritie na kuuga ati kaunti ya Meru nithirite igikurukira mathina na nkucanio gatigati ka ngavana na MCA. Welcome, Her Excellency Bishop Kawira Mwangaza to give her address to the honourable members of this assembly. Welcome, Governor. Agita na mbere, Ngavana Kawira ariuga kiri barua iji ati nkucanio iria nene kiri mantu ja jonthe ni kigina kia Ward Fund, untu buria akuuga ni bwari kiri ntumiri yawe ya mbere iria MCA baregire kuthikira gatigatine ka mweri muthiru. Have a seat, Honourable Governor. Ariuga amwe na buu, we akathikira na kwaraniria na MCA ba iguru ria kigina giki na buria gikarungamirwa kenda beja na mutaratara jumwega. Banenkera yao bakiuga, "I mandazi tukaruga, ibakurukie yo tujarugae." Akiaria kiri gikaro kia mbunge narua, spika wa mbunge ya kaunti wa Ubundi Solomon atumiritie kwamukira baruga iji iria kinya athomete mbere ya mbunge iji kiri gikaro kiria bakwijite kenda kwariria riboti ya kamiti ya uthurani bwa maminista ba ngavana Kawira. And this communication comes from the office of the governor, and it reads as follows. Reference, Meru County elected and nominated leaders consultative meeting. As you are aware, Meru County Government has been experiencing some misunderstanding for a while between the executive and the Meru County Assembly. Key among the causes of this misunderstanding is the One Fund, an issue that was captured in my maiden County Assembly opening speech on Wednesday, 19th October 2022, and even now, I'm ready to discuss it with the honourable members of the County Assembly on its management and come up with a workable solution. Barua iji nandi ikijukirwa na njira mwanya ni akari na atongeria ba kaunti iu. Bamwe ba MCA ba mbunge iji ni bonekene kuthuura bakiuga ati ngavana Kawira ni akubaga. Gukurukira mutandao jwa Facebook, MCA wa Bogeta West, DMK Kiogora, ariuga ati ngavana Kawira Mwangaza ni akwaga atongeria na ati butiagiriwe gwitana kwa wenja. DMK ariuga gwita mucemanio gukurukira Facebook utuku ni kwonania ngavana ni siasa agucetha na gutiwe ugeta mucemanione juu. MCA wa kuorotwa kiama kia Mbasi nawe kinya we gukurukira mutandao jwawe jwa Facebook ni ameneretie ngavana Kawira akiuga ati ntumiri iji yawe ni ngutu cia barabara. At the governor's residence boardroom from 9 a.m. Yours sincerely, Her Excellency Bishop Kawira Mwangaza, Governor Meru County, copy to Honourable Kathuri Murungi, Senator Meru County. Honourable members, that is a communication that we have from the office of the governor. Kiria nandi Amiru bategete ni kwethirwa atongeria bakeja mucemanione juu, niuntu kinya ambunge ba Miru ba mbunge nene ni baugite ati bo batita mucemanione juu niuntu bwa mbere, jutitani na njira iria ibatere, na kairi bakethirwa bari mbungene ntuku ya Aramisi. Ni kuumania kiri ngono iji cia nkuchanio amwe na kinya makarika ja ntuku ya narua, nikio gitumi tugukuria maoni jaku ijariku iguru ria nkuchanio cia atongeria kaunti ya Meru. Maoni jaku ijariku iguru ria nkuchanio cia atongeria kaunti ya Meru? Ita na mbere na kwithirwa ukiaraniria na bauti gukurukira namba ya SMS 40188 na kinya ndene ya mutandao jwetu jwa Facebook. Tugetegera rugono rungi ni ati akari ba Chuka Igamba Ng'ombe ni batariritie gwikirwa nduuji, gwakirwa barabara na kinya gukirirwa kwa mathomo je jamwe ja mantu jaria baringienda janenkerwa gitio kiri witi na mbere mwaka juju jwa thirikari. Akari baa batariritie jaja kiri micemanio iria itite na mbere ya kuthurania maoni kiri gicigo kiu, nio public participation. Sam Gaishima gatutaririe. Intere cia Mutube sub-location ya Kiang'ondu, ara akari baebumiritie kunenkanira guge bwago mantu megie mirandi ya uthii na mbere ira bakwenda thirikari ya kaunti ibaikira mutaratarani wa CIDP ya mwanka wa 2023 mwanka wa 2027. Baingi ba akari baba ibagwetete ruuji rwa kurima, barabara na kwagirithirua thoko ta maubatu maria manene bari namo. Barabara na ino cia shortcut na stima, micii iria mitigirire ikirirwe, na thoko turuthirwe, na ground ya show turuthirwe. Na turuthirwe kinya ndaraca, kari Matungu Bridge, na barabara ya kuuma Mungoni kuthii kwa Karuru, kwa Karuru stage. Market ya Mutube gwatuika ituiwe itengerwe nini market ndi, na muno nontu ikaraga ina ruko muno, ibangabangirwe muntu wa kutheragia kuu, kwikarage ta market. Machibu na anini bago i bamwe ba atongoria bara kinya bo banenkanirite guge bwago micemanioni ino ira irambirie muthenya wa igoro na ikathi mbere mwanka Njumaa jijite. Thiini wa Kiang'ondu na Muchwa twina runchu rwa irrigation, nikenda twithirwa tukirimaga irio iria ikafeed Chuka University, na itufeed tuo twina twithirwa tukiiganiria irio. Mauntu mau mangi macirire nyuma, either njira ni mace mari nyuma, indi runchi twikirwa runchi rwa kurima nikenda twiganiria gia kuria, tutikethirwe twina thina kairi. Na ni kwina cukuru igwitwa Mukungugu ikwenda kwambiria, na ni marombire, maromba thirikari ni matumire kirathi kia ECD bo, na still yongere ciana arimu ma ECD nontu ciana ikuthomithua. Ukethira kirathi kina ciana mingi sana, no lakini mwarimu atikubota kwa andu twana turia tunini tu, nontu ni twingi. Bara batamenyeretie gwitigaga micemanio ino ibauritue baerutanagirie kumitiga kenda kinya bo banenkanagira maubatu mago. Antu baria matiumagiria thiini wa public participation, ni magerie njuu chini machage micemanio teno, nontu guti bantu bongi unkiumba kuthoma, guti bantu bangi unkiumba kuthii wega kana unkiumba kumenya bo thirikari ikuthii na mbere, tiga umire kuria antu mari. Mbeu mbithi ibo bameneretue anene nontu bwa kurega gwitiga micemanio ta ino. Riria matumirwa ni kuringa siasa, ciathira mauntu maria meragwa indi ya campaign, mabatirie guca indi iria kwina public participation, kenda makinyiria mauntu mau mauga maruthirwe. Riu ni nkuromba muno, nkiraga muno youth, nontu youth niyo irari yaturinga nthi, itari ku wega. Ni nkuromba youth, indi inu ingi, megwa kwina public participation, ni maumire. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima. Naro twithirite tugikwira utwe maoni jaku iguru ria nkuchanio cia atongeria kauntini ya Meru. Maoni jaku ijariku iguru ria nkuchanio ndene ya kaunti ya Meru? Na ngitegera kiri mutandao jwetu jwa Facebook, o Moses Mwathe ariuga, nethiritwe akiuga, gavana nethirwe akiromba urekeri ndene ya county assembly, na nkuruki bethirwe bakigwatanira na MCAs. Muthuri Nyomo nethiritwe akiuga gavana 3 out of 10, that's an obvious an E. Ungi nwaritwa Lee D Man ariuga hii ya CEC hapo MCAs hakuna kitu amefanya, ni kupunish gavana pekee. Ungi nwakethirwa akiuga impeachment nithirwe ikirekanwa nayo o mwanka riboti iu ya JR ya kuthurania saini ithirwe igikinyanira. Ni kuuma kiri mantu jaa jonthe nio tukwona kanya getu ga kunogoka, indi ugeta kuraja, ncokerete na nteto nkuruki. Yetu Sacco iri na nkuma injega kiri aritani, ariti ngugi bonthe ba thirikari, na kinya kambuni iria turi na MOU nabo ya gutigira bakugarura uturo bwaku gukurukira Super Mapato Loan. Nkuma injega ni ati utitwa guarantor, utitwa shares, na no urie loan ruru na miaka 8 na interest ya 1%, reducing balance. Kwona utungata bwa Super Mapato Loan kana bungi, turiungire branch yetu iria iri akui nagwe, kana waranirie natu gukurukira namba yetu ya thimu 0711038000 kana info@yetusacco.co.ke kana www.yetusacco.co.ke. Yetu Sacco, your success, our pride. Real IPM nandi ibakureterete fertilizer ya Mazao Flourish aja Kirigwa Meru. Mazao Flourish ni biofertilizer ya ruuji injega ya kuguna imera biaku, na niongaira maketha na gichunchi kia 30 na gutikwinyangia mbecha ciaku. No utumire fertilizer ya Mazao Flourish kurinda mbeu ciaku ndarika inkai mbere ya uanda, na kinya imera binini mbere ya gwita kwanda, mono mono biria biumite kiri nasari. Nkuruki, no utumire Mazao Flourish kugira imera binini riria wabianda, nikenda yumba gutetheria miri, niuntu mono mono itherwa ina inya ya gutetheria miri ya imera biaku kuingia, kenda biumba kuria bwega. Na nandi, no wigurire fertilizer ya Mazao Flourish kiri nduka ya urimi iria iri akui nagwe. Kugwata nteto nkuruki, turingire thimu gukurukira 0725 806 086. Igurire Mazao Flourish narua, na ucionere wega. Mazao Flourish, mizizi yenye afya, mapato maradufu. Ntumiri iji ijite Kirigwa kuuma kiri the financial support of the European Union na Slovak Aid gukurukira the Agriculture Finance Initiative Challenge Fund iria irungamiri ni Self Help Africa. Get lost in timeless drama. I am not letting you go. Enchanting love stories from the world's best telenovela storytellers. Chinese drama, Turkish drama, Mexican drama, Indian drama, Filipino drama, and our new local Kenyan drama, Q, romance for every mood. On StarTimes, the heartbeat of love. Subscribe now to the Aerial Classic Bouquet at only 899 shillings for over 75 channels, or Dish Smart Bouquet at only 999 shillings for over 164 channels per month. Maximum entertainment at a happy price with StarTimes. StarTimes. Enjoy digital life. Japo tuna tofauti, kila mmoja wetu ana sauti. Stop the bus. Ingukugwata ugeni o ringi kiri nteto cietu cia Ruthemwe, ngicokera na rugono rwa Kiriga, mwari wa kirasi kia binana kuuma ntere cia Kisima Igembe South, ni atigi na banja cia mwiri ngurario iria gutariria agwatite akwithukirwa ni muritwa ungi uria bathomaga nawe cukuru imwe, akumutangira muro etite guta ruuji. Gukirikana nkucha niji ciumirite nyuma ya muthuganirwa kung'enta muritwa uju akurumwa irio ni mwarimu. Mwari uju ari na banja cia kugurarua na kibanga kiongo na kinya uthiu bwawe, indi netite na mbere na kwamukira utungata. Uju ni ngirurikana na uria ni mwana wa ukuru bwa mianka 14 kuuma ntere cia Kisima Igembe South, akiuria Marunda Kathumba, ni kiria tukiarania nawe augite uria atemangi mutwe maita jairi, na uthiu kwijira kiri nyuru kinya kiri kanyua ka iguru, aria atigi kinya mego jawe jari na kathina, na augite atemangi ni muritwa ungi wa kirasi kia mugwanja kuuma cukuru yao, wari kirasi kia binana, cukuru iria ikumenyekana ta Kisimani Primary, na akiaria naugite nkuchanio iji ciaumirire nyuma yawe kurumwa irio mathaene ja thaa 9 ni mwarimu wao kuri muthenya jwa Njumaa nthiru, na bari kuuma cukuru, eta guta ruuji nirio batirimane na muritwa uu na kumutemanga. Ilikuwa Friday, kaja 3:10. Nilikuja nikawekewa chakula ni mwalimu. Hiyo Raul Idrisa akakuja akaniuliza, "Kwani ushibangi unawekewa chakula ni mwalimu?" Simi wakati aliniuliza, tukarejesheana, nikafikiria haya maneno yamefanya aje, haya maneno yake yameisha. Tukatoka shule, nikaenda nyumbani. Juu nakaa na nyanyangu, nikachukua mitungi nikaenda kuchotea nyanyangu. Sasa nilikuwa natoka kuchota maji, kapatana na huyo Raul. Kupatana tu, tukakaa kama tunataka kupitukana, akatoa kisu na kunikatakata. Sasa wakati na mimi nilishika hiyo kisu, nilikuwa najisaidia asiniue juu nilikuwa naona tukiendelea, atafanya aje ataniua. Wakati nilishika kisu, akaniuma mkono. Wakati aliniuma mkono, mimi nikaachilia hiyo kisu alikuwa nayo. Wakati niliachilia kisu, akatoroka akaenda. Nandi akiaria Kanana naugite ari na ugwa akimakira uturo bwawe, ni kiria akuuga nokira gucoka cukuru atemangwa kairi, na nkuruki agitariria mathina nkabo jaria ukurukira, akiuga we ni mwana ntigwa na akaraga na ujuwe. Kilala hivi tu naona akikuja kunimaliza rohoni mwangu, hadi sijui kama naweza enda shule. Juu nikienda shule naona kama atanibebea kisu shuleni. Nakaa na nyanyangu, mimi niliachwa na mamangu nikiwa na wiki 1. Na sijaona mamangu, sijaona babangu. Nakaa na nyanyangu, naye nyanyangu ni yatima. Tunakaa hapo, wakati wa mvua ni mimi naenda kulima, ni mimi naenda kupanda, juu nyanyangu ni mtu asthma. Ako na pressure, ako na, yaani anakaa akigonjeka kila wakati kugonjeka. Sasa hapo mimi sijui nitafanya nini. Na tukiaraniria na Daktari Wanjiku uria ni wa maigo kuuma cibitari nene ya Level 5, na augite mbere mwana uju ekirwe cibitari ya Nyambene aria amukire utungata, nabo bamwamukire kuri ntuku ya Jumamosi, aria betite na mbere kumututira, bakiuga thaa ii atithuki mono, na kwa biumia o bitantatu biijite akethira ari kwora. As we speak now, the patient is stable. We are still continuing with treatment for some injuries she sustained to her upper front tooth. But otherwise, we are expecting that she will make a full recovery. Nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare. Uria uthuri ta wakili wa thirikari Justin Muturi muthenya jwa narua nanyuithitue muuma gutuika mumemba wa rwang'i rwa ugambithania ni ru Judicial Service Commission. Akiaria, Muturi nariritie uria rwang'i rwa ugambithania ruri na ngugi nene ya kurita kenda gutigira mawatho ja katiba ni ja gukinyanira. Anthony Kathenya ni agutariria nkuruki. I, Justin Bida Njoka Muturi, being appointed as the Attorney General of the Republic of Kenya. Nyuma ya kunyua muuma wa mbere muthenya wena kiumia kithiru ta mwanasheria munene wa thirikari, Justin Bida Njoka Muturi muthenya wa umuthi thaa 3 cia rukiri araria kinya nyumbani nene ya koti nene, e tayari kunyua muuma wa jiiri ta umwe wa commissioners banene ba gitengo kia judiciary. Mambura mama methirwe makithithua kwa ndia ndakinga 30 na gutongerwa ni jaji munene Martha Koome, amwe na gukujirwa ni commissioners bangi ba gitengo giki gia koti. I, Justin Bida Njoka Muturi, having been appointed under Article 171(2), paragraph E of the Constitution of Kenya as a member of the Judicial Service Commission, do swear that I will at all times obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic. Akiaria nyuma ya kunyua mumojo, Muturi ni akathite gitengo giki gia koti gitongeretue ni jaji munene Martha Koome, nontu bwa kwenderea gutigira Akenya bakwona aki gwa kagita kega, amwe na gukatha gitengo giki gia koti nontu bwa kwenderea kurinda uhuru bwa katiba. My Lady, the Honorable Chief Justice and Honorable Commissioners, I should thank you for the great work that you've done so far towards the building of the kind of judiciary that the people of Kenya, through the Constitution, aspire to. Much progress has been made, especially since the promulgation of the new Constitution in 2010. But whereas more still remains to be done, there is no doubt there has been significant and commendable progress in enhancing access to justice and in making our courts more effective, efficient, and transparent. As a result, public confidence continues to grow in our courts as they increasingly assert their independence by rendering decisions that reflect fidelity to the law. On this, my first day with you, may I assure you of my full and unwavering support and commitment towards the fulfillment of the role of this commission. O kagita aka Muturi ni rithitiite kareta ume bwae bwa gutunga watho kenda gutigira watho buria bugwitukua ni buria bugutigira gitengo giki gia koti gikwirungamia kiongwa gitigutonyerwa ni thirikari nene kana muntu no wiku. Migambo ino ikigwatagwa mbaru ni jaji munene Martha Koome. I also hope to share with you my experience, having interacted with the work of this commission and the judiciary from the legislative perspective as a member of parliament, and lastly, as a Speaker of the National Assembly and the Chair of the Parliamentary Service Commission. I am certain you will be a valuable team player in the commission, and you will serve as a link between the commission and the executive branch as we work towards the realization of the constitutional mandate of the Judicial Service Commission. Koome aitha ni auritie Muturi kuruta ngugi yae buria kubaterie na kuringana na katiba. In addition, the oath equally requires you to serve this country to the best of your abilities, bearing in mind the enormous responsibilities that are placed before you. Kuuma mucii munene wa Nairobi, mbeta Anthony Rangi wa Kathenya. Minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi natongeretie maabisa ba thirikari imwe kwa imwe mwanka kauntini ya Kajiado kenda kuthikira mathina jaria jagukurukirwa ni arithi. Akiaria, Linturi naugite nkoro yawe ni ikuritwa mono kuumania na kinyamara kiria arithi babaingi bagukurukira, o ndi mpara yonekete kinya kuremera ndithia imwe kinya igita uturo. Kiri ndiunga iji, Linturi natumiritie thirikari ni kethirwa ikiruguria mubango jwa kunyuithwa utethio kana gukinyithia utethio kiri kaunti 13 iria irumiri anene ni mpanga ya mpara. Muthenya jwa narua, minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi na wikinyitie nturene ya Sangiloni kauntini ya Kajiado, na aramukiri ni ngavana wa kaunti iji Joseph Ole Lenku, riunga iji iri kwona uria mpara yitite na mbere utema akari ntame, utiira kinya ndithia ikuite, nikenda bacoera ntaira ya kurwa na mpara iji. Wacha nishukuru gavana wetu kwa kutualika hapa na kututembeza hapa Kajiado ili kuweza kujionea hali ya ukame na ile hasara nyinyi watu wa hapa mliopata sababu ya kufa kwa mifugo, na pia tuweze kutembea kuweza kuelewa hali ya maisha ya hata pia ya watu vile yalivyo, sababu sisi tukiwa viongozi wa nchi hii, na kama mimi na PS wangu hapa Bwana Kimtai, tumepewa amri na rais wetu Mheshimiwa William Ruto tufike hapa kwa haraka sana, tuweze kutembea nanyi na tuweze kuelewa ni shida gani mlionayo, ili tukirudi ofisi leo jioni tuweze kumfahamisha ya kwamba ile shida iliyo hapa, na pia tumpe maoni ya vile hii shida inaweza kushughulikiwa. Akiaria, Linturi niwite thirikari niitikiritie mubango jwa kuura ng'ombe iria inyilikite ni mpara na kuthinjwa kiri kithinjirone kiayo KMC ya uria atongeria ba kaunti iji bendekethetie, na nontu buu Rais Mukathe Daktari William Samoei Ruto naritite watho kiri Treasury kurita mbeca mung'ana jwa milioni 350 cia kwambiriria mubango juu. Ni maoni twa kukuja na kubadilishana na watu. Na wakati tulipoongea na nyinyi, suluhisho moja ambayo ilisuggestiwa na viongozi wenu hapa ni kwamba mambo ya livestock offtake, ng'ombe ya offtake program, ni muhimu sana kuweza kuwasaidia nyinyi. Nataka kusema, tukirudi kupanga mambo ya vile tutaweza kufanya mambo mengi kubwa zaidi, serikali ama rais ameamrisha Treasury imetoa pesa ya kuanzisha hiyo program ya offtake, shilingi milioni 350 kwa KMC kuweza kununua hizi ng'ombe zenu hizo mnasemea. Nkuruki ni wite rwang'i rwa kurwa na mpara nthigurune ni ruritite watho ati nyama cia ng'ombe iria ikaurwa ni KMC ciathinjwa ikanenkerwa akari baria betite na mbere kurumirwa ni mpara. Na katika hii 350 million, sababu nilisikia mkisema kuna zile, kuna weight inasemekana, through the National Management and Drought Agency, ile ng'ombe inaenda kufa ama ile ina uzito wa kutosha, bora iko na nyama mzuri, inaweza kukuliwa, pia itachinjiwa hapo, na hawa wajaribu na wasaidie kupeana hiyo nyama kwa familia zile zimeweza kuathirika. Kwa hivyo KMC before end of week watakuwa wananunua ng'ombe, na msijali, tutahakikisha ya kwamba by the time we exhaust hiyo, sababu tutakuwa tumepeana report sawasawa, I think tutakuwa tumepata direction ya vile tutaendelea ama pesa ili itaweza kuongezeka. Nkiripotera Weru TV, mbitawa Marion Karugi wa Kinyua. Abunge bonthe kenda ba Meru batethirwa bari mucemanione juria jwiti ni ngavana wa Meru Jumatano ya tariki 3. Bakiaria na njira ya mwanya na Weru TV batongeretwe ni mukariri giti wao uria ni mubunge wa Tigania West, Doctor John Mutunga, baugite ntuku ya Aramisi ni ntuku yao gwikinya mbunge, na kwou bationora nkuruki ni batariritie kurega kung'anirwa kwao ni njira iria itumiri kubeta mucemanione juu. Boniface Mwongera gatutaririe. Na abunge bonthe ba kaunti ya Meru batongeretue mukaririti wa ngwataniro ya Meru Parliamentary Group, Daktari John Mutunga, ibaugite batita kiri mucemanio juria gavana Kawira Mwangaza abetite ntuku ya uke. Kiri itumi bithatu biria kwithirwa bagiita, bariuga bwa mbere, gavana nabetiri inya kwithirwa baterera kubatumira ntumwa kubagwata ugeni, gukurukira mitandao ya Facebook na WhatsApp, maindukira ja utuku, nontu baruga ciongo ciambire kwithirwa cibakinyira mathaine ja thaa 5 na thaa 6 muthenya jwa ntuku ya narua. Uni menyere mbere kuma mtandaoni, na baruga mbere ti ukuri na copies. Bwa gukia kijire o baruga ingi yandikirwe kana yongerwa copies. Na ni baruga copy iria nijire we. Yekwa yukinya uru, ndi na ofisi uru, nikinyire ya nkwirwe ukinya, na ngutuma baruga yekwa uru, bamwikiria reply. There has to be a line vile mjumbe anafaa apate barua yake. Haitakiwi kukuja kwa mtandao, kwa WhatsApp na hiyo. Hata hiyo nilipata kwa Meru Professionals, barua hiyo. Inafaa ikuwe confidential letter. Na undi mpuro ntwaburi, ntiyokara nthiguru na uwe. Itukwenda wa apologize kiri antu ba Meru community, kana Meru yonthe kwa jumla, ubaire nwaulilwe buria waugire utaichi. Ngwitikia riria ngwataniro ikwendelea, ngwataniro ya njairi na consultation, nontu twina chairman wetu Mheshimiwa Mutunga, Twina Deputy Speaker, Mheshimiwa Kathuri Murungi. Akia kwithirwa no kethirwa ari in session, for example, ethirwa no kethirwa ari Senate, ari speaker ntuku iu kwakara atia? Kingi, bariuga batiumba gwita mucemanio kirikaro bia gavana kana gavana residence na kwina obisi cia thirikari iria ibatere kuthithikira nteto iji. Uni ntikwigua nking'anirwa twitite aria muntu akaraga kana official residence, niuntu kuri na guntu gukwingi tuumba kuthithiria micemanio, ta mahoteli, kana kinya boardroom yawe. Riria Munya ari ngavana, gutira twita kwawe mucii. Riria Kiraitu ari ngavana, gutira twita kwawe mucii. Ayumbe bati kwa respected, bakaewa heshima. Mujumbe ria Nairobi. Wethira kwenda kwona mujumbe, twina mbunge yetu au, na twina boardrooms inyingi muno kwanjiria au. Tumenyeretie muno gwita micemanione official residence ya ngavana. Ntetwa micemanione official residence ya ngavana kairi. Twici ngavana ina ofisi, aina boardroom inene, na kinya kwina guntu kwingi tungocemania. Na bakienderea kuthumbirwa urito nkuruki, bariuga kiumia giki bagwatikene o bubwega, nonga gavana bange ntuku ingi, arafu acoke abete. Kwona ntirukira ngwire o, irikire order paper, kana mantu aya bangani, mpita kuntu kungi kinya kethi nkwenda ngwataniro iria ukombika kabati ucenjia. Riria akambita kairi, ambitite na ntuku kana igita riraja ririo uuni ngeta mucemanio jwawe kumuthikira, nontu inkwenda twita ngugi twinthe turi amwe. Hatufai kulaumiwa sisi. Sisi hatujawahi kukataa kukutana na gavana. Unajua ni date ya gavana ndio hajawahi kupeana vile tunaweza kutana. Bakewa maybe around 6, 7 days ga kwibanga, muntu no ambe ku shelve mantu jaria arabangite. Mwaliko yoku, yoyu irumi mbere utaramba kuthira na bishop wetu wa Catholic. Na batiri wetu athiria nwe, na ngurubu ya MCAs athiria nabo. Na utiracoka kwa Munya, kirumi kiria rumene mbere mweru tithiki nthi, wita uthirie yau, mpronto aburi, atina ngugi na uwe. Nawe ukagia ngugi na uuni. Na nkuruki ejo. Na thirikari kuu nikwe, thirikari kuu iko imara. Untira gwete imara ni. Kinile utura. Nwe Ngai uri iguru. Ngai o nyambene. Na ukiri mara, akainamira nkia cia Tiania, nkia cia Igembe, na nkia cia Imenti. Na tariki 22 January. Iketha ntuku kiumia. Irio ngaitia kirimene. Kwari na Ngai. Na antu ba Meru, wethere report. Antu ba Meru nkoro yakwa ni kurira. Antu ba Meru, inya ntikwaria, nkoro yakwa ni kurira. Nontu ndabatira nkoro iria ndokwiria. Kuu nkoro ni kurira. Ina kirondo kinene muno, kironda gikue, kitibaile ku, no ntaici, Kimeru kiuga ntaici nionkerie ndu, nkoro yakwa ni kurira. Ayo bu nkoro ni kurira. Na nontu naju, mucemanio juju jurari kureta amwe bunge mono MCAs, nandi gavana Kawira Mwangaza na jairi, ethuririkane ajo na kwithirwa akienderea ngugi ciawe, kana ethirwe beta kairi kiri ntuku iria bakethirwa bang'aniritwe, indi no mwanka ethirwa akierekithania jaria bakurega. Nkiripotera Ntoshero TV kuma gikarone bia bunge, king'inang'ina kithwa kia Nairobi, mbita Boniface Mongera. Arimi na kinya biashara ba miraa ni betite na mbere kurita kaju kao kuromba thirikari ibaririkane gucwira ntaira mathina jaria jethiritwe jagiata ruo kimera kia miraa. Ni aria boritie CS wa urimi Mithika Linturi kuthithia na mpwi kubatetera kana kinya kwithirwa akibaretera utethio niuntu bo bakunoga ni kunyamara. Dennis Mugendi na riboti iji. Arimi na biashara ba miraa barumiriritwe ni thina ya kwagia thoko ba miena ya Igembe East ndene ya Igembe Central, kuma Kiengo kwina Manthambiro Kabwitu na kungi baritariria mbere buru thina inene ya miraa, no arimi na biashara bari bongwa. Tukwenda sheria cia miraa ciikwo bwea, na baatwi ukia kwithirwa Amiru baba ene miraa bongwa, arimi ba miraa na biashara ba miraa bakethirwa batigwatanira, twarie mugambo jumwe. Baatu turorogwa na ncuma imwe, nontu mbi, baatu uti mantu twaracia tugwatanira tui. Mantu a biashara ya miraa, untu ukwona kinya ikari utika kwenda ikari ni bingi, ni antu o baa betu, o banene, a biashara banene. Ibo batumaa tuinyirwe nontu kinya wabera, Kinya ukeera mwitonga umwe o miraa, iyo wite antu mucemanie kana iyo tukare nthi twariri mantu a miraa, atienda. Indi baatwi tukuromba ancie waziri wetu no miraa na natura akua. We nau atithetera miraa nontu arita kiri Uhuru wa muthiurunka. Indi thaa ii nuu uritine kiu. Itukwenda thaa ii nuu ende akare nthi na Amiru nontu bamuthikiria. Baatwi tubwithirwe mucemanio jumwea, kenda tuumba ukara nthi nwe atubangire mantu ya uria tuumba gwita biashara iji. Tucokerie thirikari ya Kenya Kwanza nkatho mbere piu nontu bwotwa waziri, mwana umite miraene, mwana uciari miraene, akurira miraene. Na uria ukwelewa na akamea thina cia Miru, uti akwindi tubati umweleza wengwa na akumea thina cia Miru. Mbere piu atwanjirie kwina mbeca twatengerwa antu beembe cia Mwenge Sacco. Mbeca iu itombire utukinyira nontu iciethire ciina machamani jamaingi mono ati ati. Ciatengerwe ita ria waziri Munya thirikarine ya Uhuru Kenyatta, na mbeca iu ciaririrwe ati ati nontu ciari specific cia kwaa murimi o miraa loan, at least omba kwanjiria no ngui, lakini arimi betu ibarejistire na uti o wone inya 10, nontu iciarirwe machamani aya witwa machamani. Kirigarani nakio ni kwithirwa miraa iri na akariri giti babaingi, arimi bakauga bebo utiwe bathura. Antu bonthe ibaciethetie machamani ya miraa. O muntu aukirira, angai ni chamani o thoko, angai ni chamani o miraa. Indi kwi bakara nthi mau ara bakauga, muntu akara nthi akara miraa acorera antu anji atina ngui ingi ekurita, akanjia kuya weta miraa eku yukui muntu akauga, anji ni chamani ndatarirwe ri, utite oku akwaririria miraa ukathiurungua, ukathiurungua, mbeca ikariwa. Baatwi turugwa tutitikiria mantu ya ringi. Chairman o miraa akauma ntuku ira waziri wetu akara nthi na antu ba miraa, irio tukathura chairman o miraa. Na twamuthura nwe, akiakwenda uciethie Murungu. Utuika twamwinamaira. Kenda ni mbeca iria thirikari yathurire cia kubatetheria bari arimi na biashara ba miraa. Nontu riria twaerwa mbilioni ya mbere na iili, murimi utibia afaindikire nacio. Mbeca iria ciaukire kuriwa ni antu utheri, turetwe namba cietu cia miunda, turandikithia miunda yetu, na utibi tweire kwona baatu twaritite ngugi inya kwonania miunda yetu na miraa yaandawa. Kwou indi ni nkuromba thirikari ya William Ruto na mwana wetu Linturi, thirikari ni itutengere mbeca ingi bilioni 1 kana inya zaidi yonekana, nontu twina thina inyingi mono na itukwenda miraa ni ukinya rimwe ikauma, na twaacia inya rwira ukundia. 10 ni miraa bandu kwirikana ni ndawa cia mbugita. Miraa itarutwo ki drug. Baatu bira tukwira Linturi tumuromba twimwira atiri, tafadhali, kithaa buru nakwenda utethia kimera kia miraa na riitwa riake ritura urererwe ni hero wa Meru, ritura ri hero. Yanete arite miraa ki drug. Na amerita au ndi na mma ati miraa nduniene yonthe uti na utitanio. Dennis Mugendi, Weru TV, Kiengu, wandini ya Igembe East, Igembe Central, kaunti ya Meru. Nkatho cia mwanya ni untu bwa ugwe wa gwata kanya gaku na kwithirwa ugwatanirite na bautwi kiri nteto cietu cia ruthemwe. Tucemanie thaa 3:30 kiri nteto iji na ingi nkuruki. Mbita Maureen Kinya, mwananitwa mathithio ni Maureen Koome.